Well, I don't know what went on, and hopefully we found a solution and disposition of the situation. Because every minute we talk about this shit, there is people suffering from it, and there's a fish, there's a sea life that still need help. So I hope we find a solution, disposition ASAP. ย้อนกลับไปที่ท่านทิพย์ดีไหมที่ให้สัมภาษณ์ช่องวันเมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่าจะไม่มีทางมาโต้ตอบกระเด็ดขาดเลยไม่มีเหตุจำเป็นใช่ไหมบอกจะไม่ไปออกรายการสดคู่กับคุณทรายค่ะก็คือเป็นผลมาจากที่คุณทรายเขียนนะคะว่าผมพร้อมที่จะคุยกับท่านอธิบดีรอผมอยู่ใช่ไหมผ่านรายการสดท่านอธิบดีก็เลยบอกว่าจะไม่ไปออกรายการสดคู่คุณทรายค่ะภารกิจมีที่ต้องทำมากมายและมองว่าไม่จำเป็นต้องไปตอบสนองสื่อโซเชียลมันเป็นการสร้างคอนเทนต์ให้ชนกันไปชนกันมาจริงๆท่านบอกมองเห็นอนาคตไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นท่านก็เลยไม่พยายามที่จะไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรกไม่อยากจะว่าคุณทรายมากเพียงแต่ว่าบอกให้ตั้งสติแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันแต่เมื่อตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วก็คงร่วมงานกันไม่ได้แต่ก็คงจะไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้หรือว่าลงรายละเอียดมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเขายังเด็กจะกลายเป็นว่าไปทำร้ายเขานี่เป็นเหตุผลที่ไม่อยากจะพูดถึงตัวคุณทรายมากเกินไปย้อนต้นไปซิเป็นยังไงย้อนต้นไปคือท่านก็ไล่เรียงนะคะว่ามันมีการร้องเรียนถึงพฤติกรรมของคุณทรายกรมอุทยานก็เลยจำเป็นจะต้องตักเตือนซึ่งส่วนตัวท่านเองเนี่ยท่านบอกท่านก็พยายามอธิบายมีการทักแชทส่วนตัวไปหาแต่เขาไม่ตอบโดยตรงก็เลยไม่เคยมีการคุยกันโดยตรงเลยมีแต่การคุยกันผ่านสื่อเท่านั้นจริงๆแล้วถ้าคุณทรายไม่ต้องการจะเป็นที่ปรึกษาแล้วสามารถโทรศัพท์มาหาผมได้เลยว่าไม่ต้องการจะเป็นแล้วแต่ก็ไม่เคยจะติดต่อมาดูเหมือนว่าคุณทรายจะยึดติดโซเชียลมากเกินไปแล้วทรายไม่ได้น่ารักเหมือนเมื่อก่อนแล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยทำให้สังคมเข้าใจผิดทำให้องค์กรและประเทศชาติเสื่อมเสียดังนั้นเมื่อเขาไม่ให้เกียรติกรมไม่ให้เกียรติผมทั้งที่ให้โอกาสเขามาช่วยกันทำงานซึ่งช่วงแรกเนี่ยทำได้ดีมากมีความตั้งใจในการอนุรักษ์ทะเลสามารถสื่อสารไปถึงกลุ่มวัยรุ่นได้ดีแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยมองว่าเป็นการตั้งใจทำคอนเทนต์มากจนเกินไปจนเกิดผลกระทบกับคนอื่นไปทำให้คนอื่นเสียหายโดยที่บางเรื่องมันก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันแก้ไขได้แต่ตัวเขาไม่เข้าใจทุกอย่างมันต้องทำตามระเบียบไม่ใช่ว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วจะทำอะไรก็ได้ที่ปรึกษามีหน้าที่ให้คำปรึกษาเว้นแต่ว่าอธิบดีจะมอบหมายให้ไปทำภารกิจอื่นใดก็จะสามารถทำได้ท่านอธิบดีอัธพลท่านบอกนะคะว่าการจะเข้าไปเนี่ยต้องเคารพกฎกติกาของอุทยานเคารพความเห็นของหัวหน้าอุทยานต้องเป็นการเข้าไปเพื่อช่วยเหลือจริงๆไม่ใช่เข้าไปสร้างภาระให้แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วไม่เข้าใจก็คงต้องพิจารณาไม่ให้เขาเป็นที่ปรึกษาอีกต่อไปโดยตอนนี้ทางสำนักอุทยานจะพิจารณาว่าคุณทรายมีพฤติกรรมตามข้อร้องเรียนจริงหรือไม่เพื่อเสนอต่อทางกรมให้พิจารณาทบทวนตำแหน่งที่ปรึกษานี่ค่ะส่วนที่คุณทรายพูดว่าเจ้าหน้าที่อุทยานทุจริตรับสินบนท่านอธิบดีบอกถ้ามีข้อมูลหลักฐานชัดเจนส่งมาได้เลยยินดีที่จะดำเนินคดีทั้งหมดไม่ใช่ไปสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษพูดออกไปแล้วทำให้ประเทศไทยเสียภาพพจน์แล้วก็บอกว่ายืนยันนะคะว่าคุณทรายเนี่ยไม่เคยให้ข้อมูลหรือยื่นหลักฐานเกี่ยวกับการทุจริตของเจ้าหน้าที่มาก่อนเลยน่าจะเป็นเพราะว่าคุณทรายถูกผู้ประกอบการร้องเรียนก็เลยเข้าใจไปว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับผู้ประกอบการแล้วก็เอาไปทำเป็นคอนเทนต์สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษออกไปซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องการจับไปว่าอะไรใครมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องเนี่ยการจะจับมันจะต้องมีหลักฐานเหนื่อยไหมจบแล้วค่ะหมายถึงที่ท่านอธิบดีให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางช่อง Listen to me. I do not want to do this clip, but after I listened to this clip and I was like, okay, I gotta say something. Okay, now understand where my position is. I'm talking about 23 years experience with the military, U.S. military, and I'm looking in this situation right here, and I'm going to give you my perspective of what I think of it. And again, at the end of the day, this is my opinion to the situation. Okay. I'm not here to pick side. I'm not here to pick side on Atipati. I am not here to pick side on Nong Sai. I'm very neutral. And I really want to have some input in this, and it's solely my opinions. Okay, so the Sai
come into this position and every day he come to work, does he thinking, how can I fuck this world up? How can I fuck this agency up? How can I fucked up the people life up? I don't think so. I don't think this kid have any intentionally trying to fuck someone world up. I don't think so. I really don't think so. Is he out of line? Yes, certain thing. I don't think to the point where it should be something that you can correct it verbally or put something in writing and it violate again in the same issue, then, it's probably further consequent in it, right? But again, I'm not here to talk about how to fix it, but I'll touch base again of what Atipati talking about how to fix it. But this is showing that, and it's just kind of self-reflect on my situation too. And that's probably why I was not seeing myself be any type of advisor for the Thai government. So, and that really sealed the deal that the only way, if I want to make a change, I want to make a difference in the Thai community, I have to go into a politician, which I fucking hated. But I have to, because I'm going to run into a bunch of red tape that I can't fuck with it. And that's going to really, really piss me off. So I want to be the guy. I want to be the guy that say, hey, what's the fucking issue? Let's resolve this issue. Let's get to the bottom of it. Or why can't we get to the bottom of it? Okay, but let's come back to this. What Psy, go back to what I say, Psy don't just get up and fuck people up, right? I don't think so. So that's showing that a Thai government system does not really fit with westernized thought process like Psy. And we all have to admit it. Psy is very westernized, the way he think, the way he talk. I pick up a lot of signal that it's not brainwash, but he has a lot of passion and motive as far as trying to do the right thing and make the corrective action of what's going on. And that's showing a lot of westernized. I've been dealing with the U.S. government official. I work with people, and I can see that Psy have great potential. He just needs some mentoring and guided him to do the right thing with his full potential and desire and passion that he had. But I guess the Thai government system among the people itself does not really fit his thought process. And that's kind of make that look at me like, shit, if I want to go in, I can't be any advisor because I'm going to run into a red tape and that shit really going to be pissing me off. So now, thinking the process of this, right? Atipati, there's 5 leadership competencies that I always hold to myself. 1, mission accomplishment. The mission got to be done first. 2nd, working with people. You got to work with people. How to know your people, right? Leading people. How to leading people. Leading change. Changes happen, all the stuff, and resource stewardship. All these 5 leadership competencies that is going to groom you to be a great leader and groom the next follower to be a great leader. And I don't see none happening in this process between you and Nong Sai, right? You claim that, hey, I don't want to come and talk about the media. I'm not going to get in front. But you respond to this is just probably no different than talking in persons or talk your version of it. You just didn't want a debate or you didn't want a confrontation. You just say it. But at the end of the day, what are you doing? It's the same thing. You're answering his issue. If it's internal issue and you don't want to let it out, then you just should stay silent, right? But again, I want you all to think like this. Atipati and Nong Sai, they get married, right? The day they got married, or before they got married, they flirt each other. Hey, why don't you come help me out? Oh, I want to. Okay, let's get married. And they get married, they got a little agreement and say, hey, this is what we're going to do. This is scope responsibility. Mutual agreement, like, okay, yes, this is what we're going to do. Right? Now, Psy Westernized, he think that he
working with his scope of responsibility and within the guideline, within the black and white, which very, very westernized thinking. He's trying to stay, and he's stating his fact that this is what I do, this is what I did. I operate within the guideline. But you can see the Thai government official very, very เกรงใจ not very, very directive, afraid of hurting other people's feeling, and worry more face value than doing the right thing. If we all can look in each other in the eyes that your agency does not have corruption, does not have or zero corruption, or there is corruption, but you guys handling it instantly, right? I'm not saying that the U.S. government or U.S. military that I serve does not have a corruption. We do. But when we found out, we got no room for it. And we track that shit down. Whoever involved in it or whoever known about it and not telling us, you are guilty as it is as the person are doing it. Right? Well, like I say, I'm not trying to beat this dead horse up, but it's kind of funny how they found each other's, love each other, like each other, and got married, and all of a sudden they want a divorce. And they say, hey, I had enough of you. I don't want you anymore. Let's get divorced. That's pretty much what's happening now. But how they met each other is they, all of a sudden the communication is up, and now they want a divorce. The communication is not there. Either you feel the superior that, hey, I'm higher than you. You should come talk to me if you have an issue. Or some go on there and somehow they just don't know how to communicate anymore between the system and Nong Sai, right? And it got into this big, gigantic mess. But again, at the end of the day, this is some very young Thai has a strong desire and a strong belief doing good thing and the right thing. And this might be the generation that fed up and sick and tired of the corruption that happened within every organization in Thailand. The kid just say, I have enough. And I can hear his body language and his tone that he's tired of it, right? There's no gray, either black or white, either right or wrong. There's no gray. And don't you ever wonder why this kid thought like that? Self-reflection again, sir, Mr. Atibadi. Maybe this is the reason why he just had enough. But again, I get it. I understand some gray area. I'll give you a prime example. Two old couple, as the hunter, they're a hunter. They went into a restricted area or preservation area, and they go hunt just for their food. But it happened to be hunted with the restricted area. And they got arrested for it. And they would do some jail time. Can we do some gray area with those two couple? Or we should stay black and white, right or wrong? So I get it. Well, I don't know if you guys understand what I'm trying to say. Because I'm not, I don't even know what the hell I talk about. But I wish you all the best. And I hope this situation work out. And I hope Mr. Atibadi continue with his investigation. And hopefully let the Thai people know of what you found out about Nong Sai's situation. Because I think the Thai people need to know of what really went on. And what's your final disposition of Nong Sai's situation. Even though he said he's done. But the agency, your agency, still need to do what you got to do, so it does not repeat it the same situation as it that you in now. That's pretty much my 2 cents.